Dikgang tsa Botswana Television tse re di gasang ka tlhamalalo go tswa toropo kgolo ga borone sekologong ya gompieno di go kopanya le nna o lebile sa moka a re bone ditlhogo go phadisana ga Botswana mo go tiileng go ka thusa go fenya dikgwetlho tsa mohama wa meepo ditirelo tsa One Stop Facility di le gaufi le go simolodisiwa kwa kgorong ya molelwane wa Mamuno go setse letsatsi fela pele mekaloba ya Debswana e thulana mo makgaolakgang a Orange FA Cup kwa Francistown. Tshepiso sekolo ke ronelang ka puo di atla mothetsong ka mogela a bodi amogele maopego ya ntlha go tlhalositswe fa go le botlhokwa gore lefatshe leno le tswelele ka go tlhomamisa gore le nna mo seemong sa go phadisanya le a mangwe ka go dirisa mabaka a leng teng mo mohameng wa meepo le ditswammung se se tla jaana ka go lemogilwe fa dikgwetlho mo mohameng o di tsweletse ka go fetoga ka jalo mafatshe a tshwanetse go nna pudimatseba tona wa ditswammung le kgwetetso re lefoko moagi o buile se kwa phuthegong ya ntlha ya bana le seabe ba mohama wa meepo le ditswammung mono ga borone ka laboraro ke letleletswe somolekae wa bega dipego di supa fa lefatshe la Botswana e le lengwe la a humileng thata ditswammung mme jaanong mohama o lebanywe ke dikgwetlho di se kana ka sepe tse di tlhokang tshwaragano ya bana le seabe go ya pele ka ngwaga wa 2016 moepo wa kopore wa BCL o ne wa tswalwa e le ka ntlha ya kwelotlase ya dithwathwa tsa kopore mme se se diragalela le meepo e mengwe mono gae le kwa mafatsheng a mangwe mo nakong ya gompieno go kaiwa go na le letlhoko le le kwa godimo la kopore selo se se tlisang diphetogo tse di molemo mo mohameng o to keep the energy transition going. Go fetogela kwa methaleng e mešwa e fokotsang kgotetso ya loapi go tlhoka tiriso ya kopore e ntsi maranyane a letsatsi a dirisiwang mo dipolaseng le one a tlhoka kopore e se mo fela koloi ya motlakase e lefatshe leno le ikaelelang go rotloetsa tiriso ya yone e ya go tlhoka kopore fela jaaka lokwane. This is a reminder of just how critical copper has become. As a result of this positive outlook for copper, both in the medium and long term, we have seen investments in copper mines in Botswana in 2023. The one area that we haven't seen taking center fold is mining companies around the world choosing Botswana as their holding and administration center. Re santse re lebeletse go bona dikhamphani tsa mafatshe a mangwe tsa mohama wa ditswammung di re tshepa go ka thusa ka ditsamaiso tse di kgatlhisang ka jaana re le lefatshe re na le melao le ditsamaiso tse di maleba re na le bokgoni jwa go nna sekao le mo mehameng e tshwana le ya madi. Administration structures that support the group as it operates across multiple countries. Phutego e kailwe e le maleba go thusa bona le seabe go itepatepanya le dikgang tsotlhe tsa mohama wa bone. It is paramount that I acknowledge and I commend that this summit is participation of both private and Phutego e botlhokwa fa go na le mohama o ka dirang pharologano ke wa meepo mme jaanong fa re ya manokeng ka tsela e dilo tse dintsi di tla tokafala di akaretsa go agwa ga dikgwebo tse dišwa. My ministry focuses on several key areas, including but not limited to enterprise development, citizen economic empowerment, value chain development, identifying new sectors, and of course creating jobs. This summit was established out of a vision, necessity, and a belief in future potential of our great nation's mining sector. Our goal was clear, to create a dynamic platform. Phutego e tsile ka tumelo le tebelopele ya bokgoni jo e nang najo go tshwaraganya bana le seabe go arogana maele re bona katlego ya se ka batho botlhe ba ba mo lefelong le mo tsatsing la gompieno. We have successfully brought together over 15 chief executive officers of leading mining companies under one roof. Batswana ba kgothaditswe go dirisa moalo wa mining cadastre o ka fang kitso ka mafelo a peeletso mo mohameng wa meepo le ditswammung. Ke letleletswe Somolekae Botswana Television Gaborone.
Paakanyo ya dikago le matlo a boroko a badiri ba ba tla berekelang kwa kgorong ya molelwane wa Mamuno e tla fetolwang go nna lefelo le le ntshang ditirelo tsotlhe tsa mesepele kgotsa one stop border facility e gatetse pele. Se se tlhalositswe ke mogolwane kwa lekaleng la Botswana Unified Revenue Services BRS Rekeni Labane kwa phuthegong ya kgotla kwa Charles Hill go itsise setšhaba ka tiro eo e emetsweng ka matlho a mahibidu a re utlwe Angela Enosa. Puisano ha gare ga mahatsha a Botswana le Namibia go nna le tsamaiso e mo go yone ba ba dirisang molelwane wa Mamuno ba kolang ditirelo tsotlhe mo lehelong le lengwe hela di simolotswe ka ngwaga wa 2013 mme ga bewa monwana tumalano semmuso ka 2021 go simolodisa tiro eo. Dipaakanyo di gatetse pele. Temporary facilities. Again, dikago tsa nakwana tsa go re tshegetsa go diragatsa one stop border post. Ka jalo re semeletse ka borareng mo bekeng ya bobedi ya ka July re swela gore be re heditse go tlhabolla go tlhoma dikago tse di tla bo dinama di re tshegeditse go santse go tlhabolla dikago tsa senela ruri e re swela gore ka bo di 15 tsa ga July re be re toga gote motlakase o tsene furniture ra e tsene dikago di hedile yaanong le ka go ruga mo dikagong tse di kgologolo la tsena mo go tse dišwa la tsweletsang la simolisa one stop border post. So ke nngwe ya tsela tse e leng gore goromente o le ka go tlhotlhaletsa ba ba tlolang molwane kana ke ba kgwedi ba batlang ka dithoto kana ke nna le wena hela ra masikeng a rona ka fa kana ra go reka gore ha o tsamaile o kgone go tlola ga o wane hela o le se go loga gantsintsi go hetsa. Bandi ba go tlhoa go dirisa go nna gaufi ga bone le tsela Trans-Kalahari e le sebaka sa go hetla papadisano le go bula dikgwebo. Tlhabollo ha di tla batho ba sa ipaakanya di a go heta hela gore go bolwa ka dithabollo from 2013 up to now he sa ipaakanya hombezwa maroko antse tsholwa go tsholwa di guest house ba tshumbe bena le itsholelo ya go joga nka be ya ba boelo o mo sebopego se se siameng ebile re ubitsa re ke yone the face of Trans-Kalahari Highway re eletsa ha re le Batswana re le mo motseng ga go na le sepe se se dirwang se re tame re bo re sa amogele re bo re se bitsa gore ke sa rona. Go nna le ditlamelo mo lehelong le lengwe ke mangwe maiteko a teng go nologatsa metsamao ya dithoto le batho mo kgaolong. Godimo ga moo go na le thulaganyo ya tiriso ya mang go tlola gare ga mahatsha a Botswana le Namibia ga mmogo le go bula molelwane bosigo le motshegare ka malatsi otlhe a beke. Angela Enosa, Botswana Television, Charles Hill. Pego e sa tswang go goroga kwa lephateng la mafatshe a sele supa fa Tona Dr. Mokgweetsi Masisi a tlhomile Major General Mpho Churchill o re botse mo phuthing go nna moemedi wa lefatshe la Botswana kwa Washington DC kwa Amerika. Pego eo e supa gore e supa gape gore re yena Diboko ene o tlhomile go nna moemedi wa lefatshe leno kwa Aforika Borwa kwa toropong ya Johannesburg. Baemedi bao ba simolola tiro gompieno. Re tswelela modulasetilo wa khansele ya Good Hope Re Fanki Motsathebe a re go simolodisiwa ga dithuto tsa tiro ya diatla kwa dikolong tse dikgolwane go tla thusa go tokafatsa maduo a sekolo se segolwane sa Good Hope Senior. A re ka jaana baithuti ba tla bo ba dira dithuto tse ba di ratang ebile di tsamaelana le ditiro tse ba di eletsang maduo a tla bonala. Re Motsathebe o buile se jaaka na buisa phuthego ya makhanselara kwa Good Hope Lone Sekobo Kapego. Morago ga gore lephata la thuto le simolodise dithuto tsa ditiro tsa diatla mo dikolong tse dikgolwane, Re Motsathebe a re o solofetse gore maduo a tla fetoga kwa Good Hope Senior ka jaana baithuti ba ba neng ba simolola mophato wa bone ba setse ba simolotse go dira dithuto tseo mme ebile ba ne ba di itlhophela ba lebile bokgoni jwa bone. Following the introduction of the new curriculum in our senior secondary school. Baithuti ba mophato wa bone ba setse ba simolotse dithuto tsa ditiro tsa diatla mme ba di dira ba lebile bokgoni jwa bone. Their interest and capabilities. Introduce ga these modules go a go ira gore bana ba rona ha re ba tshwaraganetse le batsadi ba bone go magaeng ebe go ka le bone ba rata these modules tse leng gore ba tsene mo go tsone
jaanong go a gore ha maduo a botoka ka gore ba itumeletse gore bo ba tsene mo go tsone those modules. Mo go tse dingwe Council ya Good Hope ya re e tsweletse ka go netefatsa fa e tlhabolola matshelo a banni ba kgaolo ka go tisa ditlhabololo di tshwana le go agiwa ga ditsela. Mabula Sekhutlane Road has completely lost the gravel layer. Tsela ya Mabula Sekhutlane ga e mo seemong se se itumedisang seo se oketsa ditshenyegelo mme re ikaelela go e baakanya mo ngwageng ono wa The road is currently marked for upgrading to bitumen standards this financial year. Makhanselara ba rotloeditswe go tla ka megopolo e tla thusang go tlhabolola le go tokafatsa matshelo a banni mme segolo ba rotloetse setšhaba go dirisa mananeo a puso go tlhabolola matshelo a bone. Lone Sekobo, BTV News, Good Hope. Moitseanape go tswa kwa United Nations Development Program mme Natasha Hirschfeld a re bomme ba tshwanetse go rutuntshiwa gore ba kgone go nna le seabe mo politiking. Mo potsolotsong le BTV News kwa thutopuisanong ya malatsi a mabedi ya seabe sa bomme mo politiking kwa Francistown, mme Hirschfeld a re bomme ba tlhoka go rutiwa gore ba kgone go ema le go emela batlhophi ba bone kwa parlamenteng. A rutlwe Abigail Maduro. Mme Hirschfeld a re thutopuisano e ba itshwaraganetseng le lephata la bong e tsamaelana le tsetana ya bothano ya thabollo matshelo a batho e buang ka tekatekano ya bong le seabe sa bomme mo go tseyeng ditshwetso. As you know, the interest for UNDP obviously is SDG 5. UNDP e kgathala ka go thabolla matshelo a batho le tekatekano ya bong le go rutuntsha bomme le ngwana wa mosetsana. Ke ka moo re ema nnokeng puso ka go rutuntsha bomme ka merero ya politiki e le maiteko a go thabolla Botswana. Full participation of women and girls and also representation of them thereof at all positions and all levels of decision making. So for us it's about advancing the Sustainable Development Goals and doing so in support of government who also seeks to see the same happen in terms of achieving a just Botswana. Maikaelelo a thutopuisano ke go rarabola dikgwetlho tse di leng teng mo politiking jaaka kgokgontsho ya bong le lethoko la madi magareng ga tse dingwe. Re bone go le matshwanedi gore UNDP ha re kwa mokgosi gore re kgone go kopana le bone re kgone go traina bomme mo dikgangeng tsa sepolitiki le gore ka moso le bone e nne batho ba e leng gore ba kgona go tsaya ditshwetso tse di maleba kana ba teng ba bonala mo dikgangeng kana mo mererong ya sepolitiki. Yaanong ha o ka lebelela go na le di-barriera kana dikgwetlho tse e leng gore ba kopana le tsone dikgwetlho tse di tshwanang le thoko la madi dikgwetlho tse di tshwanang le dikgang tsa bo discrimination. We believe that maybe re dumela gore fa go ka rutuntshiwa bomma dikgwebo go ema nokeng bomme ba ba mo politiking ka thuso ya madi go ka thusa go rarabolla kgwetho ya lethoko la madi e apereng bomme. Women are the biggest supporters of people in politics. Maybe we can leverage these businesses to come and help these women in order to finance their campaigns. Kwa phelelong ya thutopuisano e go solofetse gore go be go bonwe ditharabolo tsa senelaruri tsa dikgwetlho tsa bomme ba kopanang le tsone mo matshelong a bone. Abigail Madorobo, BTV News, Francistown. Weso di dikgang tsa Botswana Television ra tswelela maloko a lekgotla la batla rotloeditswe go tshwara kana tla mo tirong ya bone go isa ditirelo tsa kabo ya lefatshe gaufi le batho segolobogolo mo mafelong a kgakala thata le ditlamelo. Moeteledipele wa lekgotla le legolo la Kaboditsa la Botswana Association of Tribal Land Authorities batla re kgangkgang o boletse se fa na ile go arogana ditsamaiso tse di tlhabolotsweng ga mmogo le go kgothatsa badiri ba kgaolo ya ngwaketse kwa Kanye ke se go fetse makwinja ka dintlha. Re kgang re lentswa mo nakong eno ka ba ya ditsha le bano ke ditsamaiso di le mmalwa tse di tlhabolotsweng di akaretsa ditshekatsheko tsa boitseanape go kwadisa maina mo go tsa maranyane ga mmogo le ditogamano tsa mealo ya metse go ya ka ditlhabololo. Lephata le le supile fa le dira ka bojothe go thusa go ithella maikaelelo a bone ka jaana ba na le kemonokeng le kgothatso ya puso. Ra go tsena mo kabong ya ditsha tsa dipolasi ra go tsena mo kabong ya ditsha tsa di-business mme kana batho ba nna ba re la ba leng go gangwa ketse mme ga re ba bolelele gore kana yaanong ga go sa tlo go tshwana le mole go a gore ditsha tse re di registare e nne property ya Ngwaketse Land Board pele re di aba.
modulasetilo a lephata la kaboditsa mo gangwe ke tsere Bobby Thabiwe a re maiteko a tsweletseng a badiri ba lephata le a supa fa ba itsolopantse go sega tema e bonalang mo kgaolong ya bone. In this room you are having re na le batho ba ba itlemileng go tabogela maikaelelo a lephata le ebile nka netefatsa gore bomme ba le borre ba ikemediseditseng ebile ba eme malala a laotswe ba letile go fiwa selo se sengwe se se latelang go ka se hithelela. The next milestone they are waiting gore gate budget target engwe tla leng re solve ke nako ya gore yanong mo bogompiekong go nne le a deliberate effort e leng gore ka yone go tla nna le audit go tsana thorough assessment go bo go nne le review ya gore mme gone a dipolasi tse di ntsha maungo go tsana di ungwela le hatse jaaka ha ke le tsone le gore go tle go nne mo maikeelong a tsone. Dilenteboto ra sokola yaanong go re ithusa ka di rental tsa tsone dipolasi jalo tsa lehatshe jalo tsa dimmae mme ga go a lekana a re ka sekiri dire gore dilenteboto ha di leng teng di ka itirela letseno ka tsela nngwe e ba ka e bona. Batswana ba kopilwe go thusa lephata le go tsweledisa maikaelelo a lone a go ba thusa ka go fokotsa dikgoreletsi dingwe di akaretsa go kopa ditsha ka bontsi mo mafelong a farologaneng motho a le mongwe ga mmogo le go rekisa ditsha tsa bonno ka jaana se se ka baka tiego ya go abela ba bangwe lefatshe ka nako. Ke se go fetse Makwinja, BTV News, Kanye. Mothusa tona wa dikgaolo le tlhabolomagae Metelete Monnakgotla o kopile bani ba kgaolo ya Kgalagadi North go emisa go bola dinonyane mme Monnakgotla re dinonyane di botlhokwa thata mo botshelong ka jana di thusa go bola diji mo masimo le tsone di batana tse di tshwana dinoga tse di ka nnang borai mo matshelong a batho o bile se kwa go kuntsi ka letsatsi la mafatshefatshe la go lemoga dinonyane tse di fofang go tswe mo mafatsheng a mangwe go a kwa go a mangwe a rutlwepego ka ne Modungwa. Letsatsi le la mafatshefatshe la go ipelela dinonyane tse di tswang mo mafatsheng a mangwe go ya kwa go a mangwe le ruta le go rotloetsa tshireletsego ya dinonyane mo loetong la tsone le segetswe ga thoko go tsibosa setšhaba ka dikgwetlho tse dinonyane di diralalang. Bangwe ba bajanala ba ralala mafatshefatshe go bona le go ithuta ka sikalo nonyane ka jalo nonyane e na le seabe se se tona thata mo go godiseng itsholelo ya mafatshe. Mo Botswana re lesego gore re be re na le mehuta e le mmalwa ya dinonyane tse e leng gore di etela kgotsa di ralla lefatshe la rona ga di ntse di le mo metsamaong ya tsone. Dingwe tsa tsone di eta ka mariga ga tse dingwe di eta ka pako ya seleng. Dinonyane di a eta di a tsamaya tsone ala le rona ka nako e rileng le wena wa bo batla go iphutisa peo le tsone di na le di-holiday. O ka tswa o tsaya gore nonyane ga se sepe environmental engineers kore ke tse e leng gore di laola gore diphologolo tse dingwe di tshela yang. Dinonyane tse e leng gore di gokotsegile ka palo hela e go godimo-dimo mme di dirwa ke gore ditshedi tse e leng gore di tshela ka tsone di gokotsegile. Dinonyane di ka fa gape di thusa go phepafatsa tikologo. Kana ba gaetso mo lehatsheng mo ga gona ya ka sengwe setshedi se ka tshela se le nosi rothe re tshela yana ka gore go na le ditshedi tse dingwe tse re tshelang ka tsone yaanong rona re ntsha dithare re ithela no go le sekgwa re ntsha dithare tseo re lema gone go ditshedi tse di a hokotsega dinonyane di na le mathata. Letsatsi le le la ipelelwa ka setlhogo se se reng sireletsa ditshedinyana sireletsa dinonyane. Neo Modungwa, Botswana Television, Hukuntsi. Wa itso tsanako ya bongwe re di ba phegela teng ha morare Edwin Mashakgomo o go neela tsa metshameko.
tse go leboge o lebile motho Madume dumela tse tla diphukaletse iphutholotse diphukaletse tse phailela Madume go lona ka lerato tse re a dume sorta ka tsa metshameko ke dumesha khomo mesone tsare mona bisa mafoko wa Orange Botswana go molemo Rapalai a re dipakanyo tsa makgaola kgang a kgaisano ya Orange FA Cup ya monongwaga di tsweletse sentle e bile ba lemogela ke mono tota ba Botswana Football Association e tirisanyo mmogo le ke monokeng e ba fileng mo dipakeng tse tlhano tse di fitileng gore kgaisano eo e bo entse e tsamaya sentle go sena makgwere Rapalai o buile seo mo potsolosong le lekalana la metshameko la BTV Mabane a re utlwe Katlego Kgakole. Rapalai o tsweletsa tlhalosa fa ba isa makgaola kgang a bo Paskeleme kwa toropong kgolo ya bobedi ya lefatshe leno ya Francistown monongwaga go lemoga barati le barotloetsi ba kgwele dinao ba ba kwa bokone jwa lefatshe. O ne a tlatsa ka gore madi a yang go fengwa ke ditlhopha tse di kwa makgaola kganyeng a ya go tla le botoka thata fa go tshwantshangwa le apaka tse nne tse di fitileng tsa kgaisano eo. The prize money has increased. The runners-up will be walking away with 400,000 pula. And then madi a yang go fengwa ke setlhopha se se fetsang mo maemong a bobedi ya go nna 400,000 pula mme mofenyi wa kgaisano o tla ya lapeng ka 800,000 pula mo godimo ga moo go tla be go na le madi a mangwe a fengwang ke bana le seabe ka go farologana ba akaretsa mokatisi yo o gaisitseng motshameki yo o gaisitseng monosi wa dino yo o gaisitseng le ba tsamaisa motshameko ba ba gaisitseng. Rahomonela 20,000 pula le ene assistant referee of the tournament 20,000 pula. Ba Botswana Football Association ba tlhalositse fa lenyalo la bone le Orange Botswana le le setseng le le mo ngwageng wa bobedi wa tse tharo morago ga go ntšhwafadiwa ngogola le tsamaya sentle e bile ba tla tswelela ba bereka mmogo mo go tlhabololeng kgwele ya dinao ya lefatshe leno. I would say, our relationship has been exciting, and I've seen Orange. Tirisano mmogo ya rona le Orange Botswana mo kgaisanong ye e nnile e ntle fela thata ebile re lemogile gore ba kgonne go busetsa barati le balatedi ba kgwele ya dinao kwa mabaleng selo se e leng gore sa re itumedisa re le lekgotla la BFA. Like I said, when we started, now they brought the people back and they're seeing this multitude, and commercialization is all about numbers. Total, we've seen growth in football. We have not had any challenges with BFA, or rather in our partnership with BFA. We've seen an incident-free tournament this season. Re le Orange Botswana re bone kgolo mo kgweleng ya dinao mme ebile re batla go nna le seabe mo go igodiseng mo godimo ga moo tirisano mmogo ya rona le lekgotla la BFA e ntle fela thata mme re batla go tswelela re bereka le bone go tlhabolola kgwele ya dinao. Re ka baakanya ga kae go atolosa yone tournament ya rona for future upcoming times. Kgaolakgang ao a Orange FA Cup a tla tshamekiwang ka matlhatso a tla ba kopantse ditlhopha tsa Orapa United le Jwaneng Galaxy kwa Obetitani Chulume Stadium mme a tla ka tse dintle di akaretsa ka bo dietsele fela morago ga motshameko o. Dietsele tse di akaretsa ya molatedi yo ga isitseng mo ditlhopheng ka bobedi magareng ga tse dingwe tse di tlwaelesegileng mo dikgaisanong tsa kgwele ya dinao. Katlego Kgakole, BTV Sport, Gaborone. Manamisa mafoko wa lekgotla la Botswana Table Tennis Association Tsegofatso Malepa a re go tlhatlosediwa kwa maemong a ntlha kgotsa Tier 1 ke lekalana le la belang makgotla a metshameko madi la Botswana National Sport Commission Resource Allocation mo ngwageng wa kabo madi wa 2024-2025 ke katlego e kgolo thata e yang go ba thusa go kgona dilo di le dintsi mogate moroka o sita ka pula a korutwe a Bampiet. Go ya ka Malepa a re go bereka ka thata ga botsamaisi jwa lekgotla leo ke gone mo go dirileng gore le lemogiwe ebile le tshwanelwa ke go tsholediwa maemo. This is a lot of achievement when it comes to, I would say, the administration part ya ka haleng gore re ntse re dira ka in terms of gone gore re tse motshameko re ise ko bathong re recruit new players to the sport. For us to be upgraded to this Tier 1, it means a lot. Lekgotla la Botswana Table Tennis Association le lentse le mo maemong a bobedi la re le ya go bofa ditlhako go tsholetsa mosepele ka jaanong le imolotse bothata jwa tlhaelo ya madi jo bontseng bo le apisitse ko boka letshoba. Go na le challenge ya gore tse batshameki ba rona yalo ba isa for national tournament. By this promotion go a gore we would have that ample time and finance le gore ya gore thusa yalo gore batshameki ba rona ba ka simola yalo ba tswela ko ntle ba go bona the international exposure gore ntse re batla gore re dirise batshameki ba rona ba na le yone the expertise and experience le gore e tlhokagala gore re katisa maduo. Tlhatlhoso e ra go le gontsi mo tsamaisong ya mananeo le ditiro ka go farologana ga lekgotla la Botswana Table Tennis Association. Re bua ka kgang ya development e leng gore yone
re allocated yalo 40% ya the budget e leng gore gona re bua jalo ka allowance ya di-coach re bua ka di-empowering courses sengwe le sengwe se e leng gore yalo se bua in terms of development ya team. And then le be re na gape yalo le 30% e re reng kone wa admin e leng gore da ba thusa yalo the board kana ke re the executive committee go dira jone ditiro tsa lo tse di amountang jalo to organizing yone di-tournament jalo be go nna le one ya competitions e leng gore e allocated 30% of the budget as well mme e leng gore gona ga ka ha e leng gore ntse ka teng ra gona re tsaya yalo ka ko the 30% o admin re mo isa jalo ka ko competitions re lebeletse yalo gore we want to take batshameki ba rona ba tsamaye jalo ba more international tournaments ya ka ke ne ke tlhalositse gore ke yone e leng gore ya gore thusa yalo gore re ka bona yalo re simola re ntsha madio e leng gore gona currently we are targeting LA 28. Go tlhatlhisiwa maemo ga lekgotla la Botswana Table Tennis Association go ra jalo gore le lekana seriti le mangwe makgotla a metshameko a magolo a tshwana le lekgotla la mabelo la Botswana Athletics Association ga mmogo le la kgwele ya dinao la Botswana Football Association. Abampit BTV Sport Gaborone. Motho sejo senyega se fete molomo di amogela di le kalo tsana go ya bongwe re di be khutlo go nne fa tshele boga jalo morwa re tshepiso sekolo o neng a ranola jalo ka puo ya diatla tshima sha khomo se tswa thobeng tshele phepa o lebile samoka o malalala o tse go tla go ritela tsa Botswana Connect a kologelwa mokodiwa tota more mogolo go betwa wa taola wa motho wa ipetla a tsweleng jalo ka go tšhentšha jalo dikakanyo maikutlo le boitshwaro re berekeng ka bonatla bonokopila le botswerere modimo. So we specifically wanted to have a workshop here because we thought younger generations being trained in culinary arts will represent the future, and the biggest purpose of this week is to promote Turkish cuisine, and the best way to do it, to have a withstanding promotion, is to do it with future generations. And we wanted to come here and teach them how to prepare some dishes to add it to their knowledge so they can practice it in their future professional lives. You know, when you are exposed to a different culture, it also improves your own cuisine. So we borrow from the French cuisine, we borrow from the English cuisine. Now we've learned how to borrow from the Turkish cuisine. Then we can improve our own dishes when we're making our fusions. I want to explore more Turkish cuisines, and also not forgetting that I would like us to also go and demonstrate Botswana cuisine at Turkey one day. Firstly, I would like to say I commend the Turkish embassy for reaching out. We actually didn't reach out to them, they reached out to us, and they were